Paide nurgalöök. Tuleb pall sinna keskmisesse tsooni, kas saab, kas jõuavad Paide mehed sinna ja jõuavad ja 1-0. See oli see Martin Ustaal, kes selle värava lõi tundub nii. Ning 7. minut ning Paide 1-0 ees. Igal juhul väga hea, Paide on said mängu alguses kaks nurgal või Nõmme Kalju lihtsalt rünnata ja Reinsa mängib palli kasti. Pall kastis jälle ohtlikult. Ei saa sinilaitsed omaks ja rõivaseb. Ja lööb keskele otse kätte Vitali Telesele, milline väga selliseid käike leidnud. Nüüd on Makui kahe liini vahel ja väga Nunes. Hea sööt. Nunes pöötab üle ja lööb värava. Tahab hästi. 1-1. See, mida Kalju tahtis, selle ta ka sai. Ei õnnestunud täpselt vaadata, kas kell oli ületanud 40 minuti piiri, ehk siis oli see 41 minuti esimesed sekundid, nii et Kalju sai esimese poole lõpus seda, mida nad soovisid ja siin teem palju suhtes. Kohtunikud pannud mängule juurde. Milline sooritus? Kalju mängijatest on jäänud sinna ära vaata nüüd. Makui. Jaa, Makui on jäänud sinna. Pikk pall ette. Toomet läbi sööt ja 1-1 olukord. Kas Nunes lööb ära ja nööb ära ja 3-1. Nii et 94. minuti esimestel sekunditel Felipe Nunes lööb siis viimase naela Paide Kirstu ja 3-1 ning 3 punktile jäävad siia kindlasti Nõmme Kaljule.